Na mbere ya twithira tukinogoka, ni tukuromba urekeri kumania na rugono ruria twethiritwe tugikuretera kiri nja, aturi na kinya achore ba mututigi Franklin Mutethia Kiambi, kumania na rugono ruria twakuretere ntuku ya Jumaa, tariki 21 mweri juju, jwegie gikuu kia mutana uu. Ni tukwenda gucokera na kuuga mutana uu atari muthuganirua, indi aririkana kuuragwa ni amba baria baiyaga kaua ka factory ya Rai, na ti ati ka oragirwe ni mwingi, ta buria twaugire kiri rugono rwa ntuku iu. Ni tukuromba o ringi urekeri kiri nja na achore ba mututigi o ringi, tukiromba urekeri kumania na rugono rwegie gikuu kia Franklin Mutethia Kiambi, rugono ruria twakuretere ntuku ya Jumaa, tariki 21 mweri jwa 6 mwaka juju, rwegie kuuragwa kwa mutana uju uria woragirwe ni amba baria baiyaga kaua ka factory ya Rai, na ti ati kooragirwe ni mwingi.